obudziłem się? Świetnie to ująłeś, czas start. Na dobrą zabawę nigdy nie jest za wcześnie. Już, szefie? Jeszcze nie, szeregowy. Trzeba trochę zbudować napięcie. Czekamy, aż będą błagać. Tak się cieszę, że wszyscy znowu jesteśmy razem. Będą tańce Wyginamy ciałeczka! i pyszne przekąski. Pora na główne danie. Macie godzinę, żeby upiec królowi najsmaczniejszy tort na świecie. Albowiem czym jest impreza bez tortu? Rzecz jasna, towarzystwo też ma znaczenie. Czy ktoś za mną tęskni? No pewnie. Strasznie tęsknię! Nie traćcie nadziei. Tatuś ma plan. Jakieś nowe informacje? Panowie na stanowiska. Bo Pingwiny z Madagaskaru od poniedziałku do piątku o 7:17 na kanale Polsat Rodzina.